Out. C'est parti. Déjà le mec il paume un chargeur. Oh oui. Out. Qu'est-ce que tu fous là? Bon. Ouais, Yannick. Yannick à gauche et moi à droite. Mais j'allais la voir. Wouhou! Ils sont juste deux. Ils
Je sais, je le vois. Tu vois un putain de truc bleu qui est. Pas que la tête, hein. Out!